sıhhat, afiyet nasip eylesin inşallah. Evet değerli dostlar, şu anda duaların kabul olduğu ve duaların arasında hiçbir perde olmadığı bir yerde sizlere dua ediyoruz. Allah Azze ve Celle dualarımızı kabul eylesin. Bu gecenin hürmetine Rabbim hepinize sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin inşallah. Rabbim Azze ve Celle Rabbim özellikle şu umrecilerin yapmış olduğu kendileri için ne dua yaptıysalar Rabbim o duaları sizlere de kabul eylesin. Rabbim sizlere de bu kutsal topraklara gelerek buraları ziyaret etmeyi Rabbim nasip eylesin. Allah Azze ve Celle sıkıntısı olan bütün